Dwi'n methu credu bod Mr Evans yn ffono'n rhieni ni. Neith y ddim. O, gwneith. Fydd mam a dad yn grac. Dim ots dy fi. Dyfai di ydi o Sian am ateb Mr Evans yn ôl. Do'n i ddim yn ateb nôl. Dwaid fy man. Dyna i gyd. Anes di ac efo chwerthin, mae bai arnoch chi hefyd. Wyt ti'n poeni? Gruffydd Jones diweddus wrth Mr Evans. Efai ydy'r cyfan, mae angen dysgu gwers iddo fe. Yn neud â waith catref yn y daclus ac yn ei rwy e mewn ar amser. Ac yn gwenu nais ar y thrawn o res flaen y dosbarth. Mae'n rhaid i mi fynd i newid ar gyfer y disgo. A fi? Dim fel ti fod eisiau mynd i'r disgo, Sian. Cael y geirth yn wahanol. Dwi'n mwynhau codi ofna bobl. Ha ha, methu aros. Mae gyda fi wisg ffantastig. Mas gwyn sy'n edrych fel bod gwaed llifo o llygaid. Dy ti'n wisgo, Sian? Aros i weld. Hwn fydd y gorau eto. Edrych a hwn yn dod. Babi, mami yn mynd adre i gael y de. Jelia hi fy niau, Griff. Gadewch fi fod. Ti'n mynd i'r disgo heno te? Ydw. Ei, di ddim allan yn y nos. Ti'n ormod o fabi. Chi eisiau bet? Yn i'n mynd hefyd. Beth am y ti ddodd gyda ni? Dere, gai ti ddodd. Iawn merched? Wel, oce te. Dwi am fynd i newid i fy wisg fancy. Be wyt ti am ei wisgo, Griff? Dim byd special. Just gwisg ysbryd. Blancid wen am dros fy mheni. Syniad da, Griff. Welwch chi mewn munud te. Beth yn y byd ti'n meddwl ti'n neud? Dysgu ni wers iddo. Wel, be ti'n mynd i neud? Fi? Beth ydyn ni'n mynd neud ti'n feddwl? Nawn ni aros tu allan i'r ysgol amdano fe. A wedyn ddechrau'n e. Dwy ti ddim yn ormod o fabi wyt ti, Efa? Na, wrth gwrs, nad ydw i. Dysgu ni wers iddo. Ble mae Mari? Beth mae hi'n wneud? Mae hi dal yn newydd Sherlock Ford. Wedi cael trad o falle. Bydd Griff yma yn rhyw funud. Edrych allan am wisg ysbryd. Dyma Griff yn dod. Barod? 1, 2, 3. Reit, dwi am dysgu gwers y ti, Griff! Hei, peidiwch! Griff? Beth chi'n neud? Chi fod yn ffrindiau! Chi di ymosod ar y person anghywir. Diolch, Griff, os fydd ti heb gyrraedd. Och chi'n meddwl mai fi oedd Mari? Pam, beth gwy wedi wneud i chi? Ti o hyd crafu i'r thrawon. Dyna rhywun am rhywbeth fel na, mae rhywbeth yn bod arnoch chi. Dim ond isio dysgu gwers fach i ti. O leiaf, dwi'n gwybod pwy yw fy ffrindiau i.